Lles sy'n bodding o fideo yn rylefyn vodka gyda'r hogiau blin a festinion. Gen i'r ceio, wobl lawr y lôn yn Ynys Môn efo bob bach o Guinness ac Merced Powys, hollol skent yn flint. Ei dyfod yn fynt, torri gwynt efo nwy yn y slimog. Mae'n hamor i'n milio, malu cacs efo cofi ar y sgwar. Prynu potio gin yn spar. Dyn o'n y ddolda, wal o'n y bala. Downio Stella Armstrong yn bus stop Gybalfa. Ceio yn cei newydd, yn cysgu dan y coed palwydd. Pesa mewn babell yn nefyn, a fynd ar y stryd Gaerfyrddin. Wani dros y bafel, ar lefyd gin llan uwchlyn. Ffews yn ffrostrasol gyda poen yn fy mol. Ei, beth shiver, Dwi'n meddwi dros Gymru. Dwi'n meddwi dros Gymru, o. Dwi'n meddwi dros Gymru, o. Dwi'n meddwi dros Gymru, o. Dwi'n meddwi dros Gymru. Downio bottle o bells yn llandrindod wel. Downio bottle o brandy yn cic ar gybi. Goffing reddit sy'n asgas newydd. Goffing bel, dwi'n gyrraedd bred. Bottle ar after winco, a droed am y soch. Faint o lager, please. Dwi'n meddwi dros Gymru, yeah. Bring the seed yn lawr yn reader. Shrug yn sherry yng Nghaerffili. Y fydd ma'n llatin i'r ffordd i'r lelli. Meddwi dros flipping Gymru. Erbyn cyrraedd gwbl yn Gymru. Teimlo fel sgyrman o gwyn fali ma'n rhan. Yn sori lan am y fan. Stop yn y cops ar ôl yn algen pops. Ac yn cael ei efo roi'r fan. Meddwi'n gach yn pwnt rydach. Mae'n rhaid yn tripio'n fadach. Drinking lunch gyda cerys yn y dref i Llanberis. Dwi'n meddwi dros Gymru, yeah. To lager, crisps, please. Gyda ti gwrw, please? A dwi eisiau 3 whisky mawr a 1 gin and tonic a packet o scampi, diolch. A beth ti'n gael, Gref? Beth ti'n sbio? I fi sgol, ni gyd. Dwi'n meddwi dros Gymru, iawn! Just come